Pomalo. Ravno, ajde. Ravno. Sad tu stani. Sad ubacio request. Ajde, sad lagano, ne motat ništa, ravno ideš. Stisni pumpu. Za kočnicu. Motaj puni u nisku. Pa bez gasa. Stani. Stisni kumplu do kraja. Ajde, ne znaš. Pomalo gasa. Još malo. Dobro je. Baci prvu. Pomalo, s malo gasa. Diži nogu s kumpluga. U drugu. Nemoj gledat doli, uvijek gledaš ispred sebe. Što se nakrivio, uvijek moraš ravno sjedit, tako i gledat. Nema veze šta ti smeta malo volan, samo gledaš ispred, ne gledaš haubu nego 5 metara ispred sebe. Ćeš ići gori kod Jurka. Ne, probaj drugo ni izaći, se ugasi, nema veze. Motaj, puštaj volan, on će se sam vratiti. Sad zamotaj, tako, stani. Rikverac. Kumpluk do kraja, rekao sam ti 100 puta. Malo gasa. Motaj. Stisni kumpluk. Uvijek kumpluk mora ići do poda. Nije to koza pa da će bez kumpluga. Pomalo samo. Digni nogu s kumpluga. U drugu. Lagano puštaj. Jezemu. Misli šta radiš. Nije svrha vozi se, nego nauči vozi. A? Neka čovjeka. Stisni kumpluk. Ne kočnicu, kumpluk. Stani. Stani. Jebem